Moldova baamsız bir devlet olarak ilerlesin lääzım. Bu soy düşünmeyi açıkladı Kazayak küüyün yaşayanı, Gagauziyanın Halk Topluşun eks-deputatı, devlet parlamentin eni seçilmiş deputatı, Kommunist hem soţialist blokundan İvanna Köksal. O şükür etti avtonomiyanın yaşayannarını, angıları orak ayın 11-indä vakıtsız parlament seçimnerindä soţialistlär için hem kommunistlär için kendi seslerini verdilär. İvanna Köksal urguladı, ani o hem onun kollegaları, nicä şindiyädek, ölä dä bundan ötää, vatanın hem halkın islää uurda, uslulukta yaşaması için işlerini götüreceklär. Bän isteerim şükür etmää bizim yaşayannarı, özellikle Gagauziya avtonomiyanın yaşayannarını, ani bana, bizim komandaya destek oldular, yanımızda oldular. Biz adamcılı geldik, annattık, nelär yaptık, nelär yapılêr hem dä nelär lääzım yapılsın. İnsannarı sesledik, biri-birimizi annadık. Hem dä büün saa ol isteerim sölemää, ani bizim seçmennär, bizim seçicilär, kimin var hakkı gelmää seçim erlerinä dä sesini vermää bir ya da öbür partiya için, bizi işittilär. Bän sanêrım, ani bölä sonuçları, bu rezultatları biz alêrız sade diil, ani gelip tä buluşêrız sade seçimlär önündä. Ama biz bu sonuçları alêrız ondan, ani biz işideriz insanı. İnsana ne lääzım? İnsana lääzım usluluk. İnsana lääzım annaşmak. İnsana lääzım iş eri. İnsana lääzım onun hakları olsun çetin, o da işleyäbilsin hem dä parasını kazanabilsin. Soţialistlär herzaman insannarın arasındaydılar. Onnarın düşünmeklerini hem istemeklerini işittilär. Neetlerini başa çıkarmak için geçän parlamenttä işini götürdülär, söledi deputat İvanna Köksal. Zor bitki yılda biz parlamenttä bunu gösterdik. Biz insanın parasını, pensiyasını vakıdınca verdik. O bakmayarak o zorluklara, ani sardılar diil sade Moldovayı, ama bütün dünneyi. Biz, bizim kollegalar partiyadan, Soţialist partiyasından Gagauziyanın yanındaydık. Çok yıl bunu göstermää savaşêrız. Siz gördünüz, angı partiyalar kalkıp ta çıkêrlar zaldan, açan Gagauziyanın kanonnarı koyulêr masa üstünä. Onun için büün siz verdiniz seslerinizi, biz parlamenta girdik. Sadece soţialist hem kommunist blokundan üç gagauz seçildi. Başka partiyalardan Gagauziya temsilcisi parlamentta yok. Nicä şindiyä kadar, bundan sora da halkım için, vatandaşlarım için, isläälik için, usluluk için çalışmaya hazırım. Kendisi için hem deputatlık uurunda işi için sölärkana İvanna Köksal urguladı. Hiçbir zaman kendi özel politika ambiţiyalarım olmadı. Benim kendi özel biznes, ekonomika intereslerim olmadı. Bän herzaman savaştım insannan bilä, insanın yanında. Parlamenttan sora çıkınca hepimiz geleriz kendi dolaylarımıza, kendi küülerimizä, kendi insanımızlan buluşêrız, insanımızı işitmää savaşêrız hem dä insan için faydalı işlär olsun savaşêrız. Eni parlamentta Kommunist hem Soţialist partiyaları frakţiyayı kurmaa neetli. Birliktä biz Moldovanın ii gelecää için işimizi ilerledecez, söledi deputat İvanna Köksal. Biz insandan çıktık, insan arasına da dönecez. Bu prinţip birinci vardı hem olacaktı. Saa olasınız, ani işittiniz, saa olasınız, ani yanımdaysınız, yanımızdaysınız, hem dä bän eminim, ani dooru yoldan biz sapmayacez. Sadece insan için, Gagauziya için, Moldova için, baamsız Moldova için işlemää hazırız. Gagauz Erin yaşayannarın çoyu vakıtsız parlament seçimnerindä orak ayın 11-indä kendi seslerini Kommunist hem Soţialist bloku için verdilär. Ama devlet uurunda çıkışlar başkaydı. Bu takım eni parlamenttä 63 mandat PAS partiyasında, 32 mandat kommunistlerdä hem soţialistlerdä, hem dä altı Şor partiyasında.